Hallo Mann! Alle! Alle! Hallo Mann! Hör dich! Hatta Jón! Réttu maður og réttu staðar. Það fyrir ekki með sér. Þetta er húrmað. Ok. Fyrir með þetta, Viktor! Hatta Óli! Hlaupinn! Þetta er við Þorri! Tala! Tala saman strákar! Gertu! Jenny! Kom að stíð! Sjöfnars! Andi! Strákar, ekki vera svona vondir maður. Rölleis með þetta. Óli! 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 Óli var að vera með þetta! Slengur! Óli! Já! Ég stoppa það! Stoppa mínu! Stoppa mínu! Óli, róa þetta með! Einar, ég segi vitt Einar. Einar, sinn. Óli, spara þess löngu kastir. Hey! Jæja, Viktor! Ekki líður með hann! Ég var ekki út að segja Viktor fyrir stegja Viktor. Hvað er það? Jú, gera það. Þeir eru svolítið að leiða. Þeir eru bara að búið í það. Þeir eru bara að búið í það. Já! Hjálti, vinstru! Gjörðu fastu vinstru! Jó! Hjálti! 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 Nei, Du lägger mig på. Alle, alle. Tjatton. Það var tolli sko. Hjalti kemur inn á, hvað Hjalti? Já, Oliver. Já, já, já. Nú þurfum að fyrir að rúlla skiptingunum inn, sko. Nei, við þurfum að þryggja málum. Við þurfum að skora. Já. Já, Oliver er bara að geta aftalega. Þetta er að vera þau. Ég er ekki að gera þetta. Ég er ekki að gera þetta. Augnóstlega, hver var það? Jenny. Nei, betur við var það. Já, Stefán Geis fyrir út á. Hjalti kemur inn á. Jón fyrir kantinn. Trygg á miðinni.
Nei, þeir eru bara svona báður á miðinu. Svona líka og svona svona. Nei, sé bara þrír voru. Hjalti. Nei, hvað er þetta? Hjalti og Elli. Þrír, nei, tveir. Viktor frammi og hinir á miðju. Hvað er fucking er þetta? Gefum það frá svona. Tveir er eitt. Hver er að gera þetta? Tveir er að gera þetta. Elli, þú skorar. Skalli. Elli. Skalli. Þú varð